Politiks parti añára lidar foóila cúruttu cúru gorí, lidar ókkolor loi ki diyé? Sim diya cúru goijjé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain? Onorá bála asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Onoráre yar age añí bídiyor mazé hoiyí de simor babute ekkán hóbor hoilam. Toi yiántu mac 2 mac agor hotá. Toi ehón hás gorí 10 taríkor mazé, gelde 10 taríkot ki diyé? Sim ókkol diyé. Politiks parti añára lidar foóila cúruttu cúru gorí, lidar ókkolor loi ki diyé? Sim diya cúru goijjé. Cúru gorónor baade ya hoó zar der, hoó zar no der, onorá to bekkún deikkó ya. Mogor añárar hotá yián uwá, honnán zano né? Ziyán córkare goríbo buli hoiyé, yián hámaká córkare gorí zaibou. Kiyólla? Yián añárálla hóraf ók, bála ók, añáráttu dhokument iín loón zoruri. Kiyólla zano né? Córkare dedde étallai. Óito fare yián añárálla ekkán impothen. Óte yala bazarottú sim 300 tiya, 350 tiya, 100 tiya, 150 tiya diyé sim ekkán loiyí, sim án dóri dhác gorí bondó óigiyoi. Toi tuñí ettór mazé haré tuáiba, haré dóriba? Eé? Sim án bondó ói zaile goi, haré dóriba? Honikka dóriballa asé né honó? Nái. Etóllai córkare ziyán der, zendilla der, héndilla añáráttu loi féla foribó. Kiyólla zano né? Córkare dedde étolla. Toi hás gorí báiyain, bóinain bekkúnoré añí yián hoiyúm, córkare dedde ziníc añára noloi nofariyúm, incálla hámaká luwa foribó. Kiyá? Ze decót táki hé decór kanun mana foribó. Íba aññí óiba, one zebók. Ar e decór maincólla añáráttu cób cómoi dua gorá foribó. Eçé hodún hóraf buli hoódde, e decór manúic, ítara hóraf de néki? Añára hóraf de, añára ítarare hóraf banaiyí de. Noóile onorá hoó, dahái do. Ítarare hóraf añára banaiyí de. Ítara hóraf de noó. Etólla hoóidde báiyain, córkare ziyán gorér, yían añárár bálailla gorédde. Bála ók, hóraf ók, yían nuaiyér, mogor añáráttu ziníccán ki lagibó? Dedde yían loi féla foribó. Acá gorír onorá bekkúne sim yían loibálla ki goríba? Kucíc goríba. Córkare dedde óile hámaká añáráttu ki gorá foribó? Loi féla foribó. Añár hañsótte bekkúnor hañsé.